odadewethu abathathwe ngabantu bokufika okanye bazalele abantu bokufika bajola nabantu bokufika masike sincokoleni ngalo mcimbi. Kune-planned march nge-30 kaMarch 2026 apho kuzodilwa nala mcimbi walamuntu waseNigeria oye wadecida into yoba yena makabekwe ngokwesiko as i-king emhlabeni wase-Eastern Cape e-East London. In fact, this is not only referring to i-sisters zethu, even abafowethu bakhona abathathe abantu bokufika okanye bazalise abantu bokufika abajola nabantu bokufika. Bafethu, masike siyijongeni right now lento. Ndiya-understand into yoba bokusoloko kulwelwa izinto ezinokwenza ne-country as a whole into yoba hayi basithini abantu bangaphandle basibusa basithini. Right now, sesithetha ngento nokwenza nemvelaphi yethu ncamncam ke ngoku. Sithetha ngento eseyifaka umcimbi onokwenza namasiko nezithethe zethu right now. Bafethu, is there anything wrong into yoba ujola nomuntu wangaphandle, unomntana nomuntu wangaphandle, utshate nomuntu wangaphandle? But ijika ke ngoku isibhidise izaba nengxaki and there's everything wrong about lo muntu wakho xa sowena ungasakwazi ukumcontrola sofuna into yoba asuke kuloo ndawo yakhe aze azosibusa apha. Uba ungumkhwenyana xa efika ekhaya umntu yi-responsibility yami into yoba ndimfundise uqoqosha umsila into yoba hayi apha ekhaya akwenziwa so, apha ekhaya abakhwenyana benza so. Vice versa, umfowethu ngumsebenzi wakhe into yoba bakethathe lo muntu wakhe ejola nalo muntu wakhe okanye ethathe lo makoti wangaphandle afika amxelela uba hayi apha ekhaya omakoti benza so. But i-challenge sizibhaqa sinayo ke ngoku into yoba odadewethu abasebenzi okanye odadewethu bondliwa ngaba bantu aba banxikiswa ngaba bantu aba, as a result bazibhaqe ke ngoku kwabona sebebuswa ngaba bantu aba sebengenaseyincam. Ijike loo nto ingapheleli kubo futhi ingene nasendlini udibane nomkhwenyana sekefika kowenu efike edelela afune ukubusa kowenu. Bafowethu, we had a meeting about the upcoming march which is going to take place in the 30 March 2026. And one of the things that were discussed is that either uzawuthetha nalo mntu wakho, uqoqoshane nalo mntu wakho, ume ne-South Africans xa ugqibele ngaphambili uba ungum-South Africa. But if awuyom-South Africa ngokwephelele uzibona into yoba wena andirhalelanga usebenza lamagama ojolofina abakhona nabanye sebe-create ne-organization abazibizwa Queens of Watwat bafuna ukukhombina i-South Africa ne-Nigeria, hayi into yabo leyana asingena indawo ncam kuyo and akho nto embi kulaa nto abayenzayo, but imbi xa sebefuna ke ngoku ukuthini ukuthatha umcimbi onokwenza namasiko wethu. Bafethu, to some of us amasiko wethu ayonto okudlala. Singadlala ngezinye izinto kubangiswane ngama-companies, kubangiswane kwezo zinto zabo zepolitiki ezithe hayi bafethu noxa sesifika kumhlaba wokhokho bethu kunidlala ngomcimbi onzulu ke ngoku because kwalo mntu lona ufike wane-rituals akafike waziperforma xa kefika kulaa ndawo akakuyo emhlabeni wenye inkosi enye-rituals zayo nayo eyafika yaziperforma phayana. Zingenzeka uba zihlabane. Bodadewethu, bafowethu, now is the time for you into yoba uzama ukuthethisana nomuntu wakho because laa nto yaphaya e-East London, two things will happen. Either inkokhele zethu zizawugijima zibaleke ngaphambili ziyilungise ngespeed esidibene nokungxama. And uba kwenzekanga njalo ziyambonga right now, ziyagquma right now, ziyagqusha i-South Africans ngoba ba-aware into yoba laa nto yenzeke apha e-East London yaqalwa e-East London yanganqandwa e-East London izasuka igqobhoze kwenye iprovince. Izasuka kwenye iprovince yogqobhoza kwenye iprovince. Bebengadlala kwinto zabo zepolitiki esihlalihlale in as much as zinokusi-impacta kwezinye izinto not ngamasiko nezithethe zethu. Dlala ngomnye umcimbi right now. So sikhona isigqibo esesathathwa kwathiwa uba ngaba une-girlfriend, unenkosikazi okanye unomfazi, une-girlfriend, unenkosikazi okanye unomyeni, une-boyfriend, either you will stand right and you will stand for the truth. If not, kungenzeka into yoba right now upakisha into zakho uhambe uyohlala kwelo lizwe apho nyawuthi nibusane khona nalo mntu wakho azokwenza lona othanda kafuna ukumenza. It cannot be bafethu into yoba uzawuthatha umfazi wakho, i-girlfriend yakho okanye uzawuthatha umyeni wakho okanye i-boyfriend yakho ithi xa ifika kowenu ifuna ukuphatha abantu basekhenu. Lilungelo le-brothers zakho ne-sisters zakho into yoba mazime ngeenyawo zithi if that is the case ungapakisho kwakho phuma uhambe because right now silungisa ukuhlala. Again, we are not xenophobic. Right, again, I have never touched matters eziphethe abantu bokufika ncam. But lowa umcimbi
Yindelelo ngaphaya, andiyazi uba yindelelo phinde-phindene ngabudala ke phofu bona uzabeva babe khona into yokudelela ukuthi mna bafethu I've travelled to some of ii-countries ezi-outside the borders of South Africa, but xa ndifika kwezo ndawo ndiyawumamela umthetho. Nawuphina kakade no enye nindive kungenzeka into yoba ndisengazibhaqa nditshata naye, nam ndisengenzeka ndijole naye, akho nto embi apho, but izawubambi ngento yoba afune into yoba yena asuke le azobusa abantu basekhaya, asuke le ezweni lakhe azofuna ukubusa abantu ezweni labo. Asikwazi ukuchopha bafethu ngendlela endibona ngayo, sebesichophise kakhulu. It is no longer okay. Phakama Mzontsundu, siyawuzibhaqa singasenyamakhaya.